Sima ke vîdeo ma şêr kerd, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hemîk bildirim zilî rakerê ke poşt Ma TV de ke Ma TV abone xo bijêdîyê, xo vîra mekerê, Ma TV rê abone vê. Sey Qajî vato, ero domonênê, wertê ma de tayê xafilê, tayê xefîyê, tayê xafilê. Haydar vinderê, mezela şaya werte o mefî, zona? Yanî werte o xormisku de vato tabî. Ya, keş mekisê. Zaman zaman hani şî do pêro mesela lê jumîn singir kerde falan şima ama vato sakın vato. Yanî xormisku ra mordem mekisê. Sike sima ke kisînê, gon kuna, mezela şaya kuna werte. Ya, sima înî besinê kan reyna şêra dewe. Ero domonênê, wertê sima ma de tayê xafîyê, tayê xafilê, tayê xafîyê. Haydar vinderê, mezela şaya werte o mefîyê. Böyle diyor. Sey Qajî tabii ki her heta mordemek hem seyîd o, zem gire dano, veng dano Haq, heto jû ra sayîr o, kilamû vano, heto jû ra nîya kilamûnê qijkekû manîne ra manî vame zonena, yîne vano, mesela vano, lao aşîrenê, çond serro fetelûn werte aşîrû dewû ra, sima milkê Sarsancaq Tirkû rê ca verdo amê niştê gilê na kowû ra. Kelepur danê piro anê gula nesarû sewû ra, sar qonaxû urzneno ra, dewû keno şen eve odot û torû ra, sima niştê qulpa meskunê dowû ra, di povikunê zewû ra. Şêrkerdoxê ma delal, ma nika Markasor derîme. Markasor de koytme, mezela Sey Qajî derîme. Mezela Sey Qajî de ewro leyê mi de kam esto? Daîmî Cengîz esto. Daîmî Cengîz zof emeg da sewta kitavê Sey Qajî. Sima zonenê kitav, Sey Qajî ser kitav vet. Zof xismete ra rind a, Haq ci ra ulu dîwa de rajî vo. Ez nika, mamoste, na çila fîn ra ci, to çilê xo fîşt ra ci, ez kî ra ci fîne, mineta xo bikerîne. Haq ma ve xatirê wayîrê dey sano, xatirê ey sano. Xatirê rindîya ey, rindekîya ey, sayîrêna ey, zerrîwêsîyayêna ey sano. Çimê şêfil vî ama sayîro ro pîl vî, sayîro ro girs vî, sayîrê Dêrsim, tabî ti xeylê çî haqa dey de zonena. Rind ke ama Markasor, Markasor tabî nika xeylê badirey ont. Tabî tika ra astê Sey Qajî kî veyt berd, tornu berd. Tabî na çole nîya mende ama yine kî lerze kerd, cok ra hen mende. Ê kî wazenê ke tika, mesela Cemal Doğan esto, birayê ma, tornê Sey Qajî. O kî wazeno ke tika qapa kero. Tika jû anit virazo, hene ma. To rê qesey kerd, mi rê qesey kerd. Ya. Xêr ama, sar û çimê ma ser ama. Nika ez to ra pers kerd, ama ta zerrê to de çi esto nika? Zerrê mi de. Ya zerrê mi de tabî ki nika, yanî welatê Dêsim, Kirmancîye ve Sey Qajî ra nîya jê aste û postî zonna. Sayîrê na welatî yo. Seyîdê na welatî yo. Aynı zamanda mordemê îlimkarî vanê ke tarîxçî yo, yanî manzum tarîxçî vanê ya. Heto jû de tabî tarîxa na welatî ke eve kilamûnê ho, eve manîyê ho ardo zo. Zonê ma de, edebîyatê ma de, îtîqatê ma de cayê ho zof cao de berz o. Yanî zof sayîro de pîl o. Tabî ey ra qeder zof sayîrê ma estê ama Sey Qajî hata nijdîyê Sivajî ra bize hata Varto Xinis jû şîyo fetelîyo. Wertê aşîrû de kilam vatê, cem gîredo. Roza ama ke mesela aşîr hetê weka, hetê tayê xususî ra mesela îkaz kerdo zon aşîr. Yanî 38 aîdî aslında aşîr ra vato. Vato qemisê jûn mevê. Qemisê jûn mevê. Goyn wertê xo mekerê. Yena, goyn wertê xo mekerê. Ona nika dewlete baro de giran a. Mesela vanê ke bîyame vanê tu ser o şuare vazo, siro ke kuno royî ver vano ke sayîro ke mi ser o şuare vano, çi kon fekê dey. Nara dime kilamî benê sey, surgun sonê qesey. Aşurek vano ke, lawo aşîrenê, sima nato bota gilê tifongu çarno ra jumînî, ewro wertê sima de lez o, meste biro deweyî benê giran, no sima rê xeylê sare dez o. Nato dota gineno waro, cenzo zayilo rez o, no nê dowul o, nê saz o, nê cez o. Weşenenê Sey Qajî vanê bêro ma sero şuare vazo. Ala şuare haza vindero, sima wazenê ke Tirk bêro sima Dêsimkanîye ra vezo, xerb de binê sepetino silo erzo. 38 de tabî kî hem kilam bî sey, hem qesey surgun şî, hem îk da Dêsimkanîye kerde tol, pêro taye kişt, yê vînî kî surgunê xerb kerd, xerb de heqeten sepetino silo, kot binê sepetino silo. Qesê Sey Qajî vejîya. Vejîya tabî. Sey Qajî ke se vat, o vejîya. Mamoste, Daîmî Cengîz, mordemê ma o delal, şenatkarê ma o girs. Ju kilama Sey Qajî ma rê vaze, o ra dime tena qesey keme, mezela ey sero yeme, caya ma hen caya ro rindek o ke. Ez qurbanê tozê mezela dey vîne, hardê mezela ey vîne. Çi rind ke saye ro pîl o, çi rind ke ez van ke Haqo, çi sikir ke tika wertê mezelxanê ma de dardo, ma rê nasîb bîyo. Tabî, tabî, tabî. Sima rê bîyo nasîb, yanî her kes nasîb bîyo. Ya, Xizir bo. Nika Heyder Beg tabî Xelîl Bey dano kistene, misayîbê huyo. Dewa Xelîl Bey xeylê bena derge, ta sora paytaxt Estemol ama bir türlü qerar zî nêdîno. Ve yena vana ke Sey Qajî ra, birayê mi sero vana kilame vaze. O kî ey sero kilame vano, Xelîl Bey, sero hewa Xelîl Bey. Bê mîro, mîro, bêbexto mîro. Bê mîro, mîro, bêbexto mîro. Mîro xaynênê meke, dismenê to Xizir o. Kam ke kamî rê kinito, peynîye de ho gino ve piro. Kam ke kamî rê kinito, peynîye de ho gino ve piro. Ondêra fême vera beyeme cado. Ondêra beme vera beyeme cado. Ostorê Xelîl Begê mi biyarê cinî sora do. Bezna huya rindeke, ostorê tayê qimê sero reyna tado. Xelîl Begê mi ra çîno, ax de lazonê ewlado. Hondêra fême vera beyeme weke. Ewro Xelîl Begê mi şîyo sola koreke. Mamur ha qerena, Xelîl Begê mi sore sero weyle meke. Xelîl Begê mi rê kenê, ax duvara o deke. Hondêra fême vera beyeme cerdo. Mîrî ve Xelîl Bega pîya şîyê, Baxra Sipîye sero sondê Haqî werdo. Kam ke sonda Haq neqîye werdo, Haq sirê nêverdo. Xezne şo Soxşên Begî zofê, Haq ho vîra kerdo. Wes û war, na kilame demek ki Sey Qajî vî ya. Tabî na Sey Qajî ya, Sey Qajî tabî Xelîl Begî fême ser vano. Dima tabî Heyder Beg sero zoyna kilame vano. Nika hona ke a kilama bîne nîyamême. Hocam, ez na qesê xo kî vajîne. Nika ma mesela qesey kerd, ma vake ke ya zerrê dewizûnê ma şikîyo. Ya. Çitur şikîyo? Yanî hetê mezela Sey Qajî ser şikîyo. Ça şikîyo? Çike tika hewsê dîne vî, jara îne vîye, Nika her yene, sewa yenî çilê xo nîyene ro. Na vera ke milet vêrde na şîyene Hakis, yîne kî tika çilê xo nîyene ro. Ya kî dota ke milet ama, ame onca çilê xo nîyene ro. Kelê xo birnene, mineta xo kerdene, hen vêrdene ra. Na jare vîye ju. Yê diyîne kî seyîdê ma vî, pîlê ma vî, kalikê ma vî, yê pêrune vî, yê Dêrsim vî. Yanî vake ke çayê sima, yanî ma ra nêvato, ma ra rizalixê nêgureta, sima hen veta berda. O sewt ra kî zerrê xo zaf sikîya. Ma wazeme ke Cemal birayî de kî ma qesey kerd, ma va ke dewij bêrê têlewe, qesey bikerê, jûna rizalix biwazê. Na hur dew se vanê kardeş köy. Yanî dew birayî vî. Wa û birayî vî. Ma hen ew kerd. Cemal birayî kî vake ke, raşt vana. Jû kî ma ci ra vake ke, pirdê Markasor çin o. Ma to ra riza û mineta ma tîya, ti îş însanî ya, uza se bike? Yanî eke bese kena, eke wazena, pirdir na çêm ser ne, milet kuno o vêrno ra. Ti ma ewro kutme o vêrdime ra, to dî, yanî raştîk îsor çetin o. Namê ewê pirdî kî Pirdê Sey Qajî pane. Sey Qajî Dostluk Köprüsü vo. No şerefê to vo. Va o şero uza hen bimano. Yanî wertê hur dewe de kî pird vo. Milet bêro uza ra ravêro, Pirdê Sey Qajî vo. Hen ama ma ci ra va, îsala nê nîya benê. Hoca, mamoste, to xeylê emeg da, to o kitab vero girs vet. Na kitab, tabî kotî ame fikrê to, se kerd, to çiqaş emeg da, se vî? Tabî na kitab ser ez o sere de 30 serre gurewne. Hata nika ke vana 40 serre. 210 de ma nusna, serra 210 de, 2010 de, 10 de. Kitab mi di serr ser o gurewne, mi sirf nustene di serr ser, di serr guret. Kitab ke ma da çapxane, masrafê kitab, yanî çapxanî Cemal Bey guret o ser. Evet. 2260 kitab vejîya. Tabî yine tayê hete ora ame kerd, tayê tabî yayın evi ame kerd. Nêjdî herhalde 500 tane Avrupa de hetê mi ra roşîya. Mi nêjdî 6000 o kitab, yanî perê ke masraf vejîya, mezelê de yardım kerd zona. Şey, Türbe Sey Qajî de, evet, evet. Filan o hem bî. Yanî şî Sey Qajî tabî yine na xusus de hata wera demek lazimî bî kewraya Cemal Bey. Namo Sey Qajî yo. Ha, o, ya, Avrupa de nika waneno, rind o. Heq şîya to sera mebero. Hala, hala, amîn. Tek domana to ke esta, her bero. Çêna mi esta. Çêna mi esta, evet. Heq esta bo. Wes û war bo. Sayîrê ma o de pîl bi tabî. No ke Sey Qajî ke ez ke şûne unîversîte 81 de, ma konservatuar de tabî repertuar ma, yanî zoyna kilamê tirkî ma wendêne. Ez ke vejîyêne tever, Allah Allah, zonê mi de kilamê Sey Qajî bi zonna. Ma derse de mesela repertuarê Türk halk müziği, Türk klasik müziği ya da diyelim ki Batı müziği. Ma o dînî ez ke vejîyêne tever, onca mi kilamê Sey Qajî mi nornenê. Nornenê, ya. Pê zî tabî ma ke uska derleme teknikleri, alan araştırma na derse ke ma gurete, ez fikir, yanî gimno poka, Allah Allah, ya yê ma mek, weke ma esto. Sayîrê ma estê, kilamê ma estê, zona ma esto, zona. Ev nuk muhîm o. Madem ke ma ra vanê ke nika na, îşte, tirkî çi ke folklor, etnografya de esto, repertuar esto, şêrê, efendime söyleyeyim, top kerê, dewira, îşte, sayîru mayîru ya bijêrê binê qeyd, zof rind o ama gerek kilamino hit bijême binê qeyd. Yê ma amay ke ma ra gore tarîxa ma esto, kamîya ma esta zonna, yanî îtîqatê ma esto. 81 ra dime tabî ez artık sîstemli olarak gurewne, wertê 30 serre de o kitab ard werte. O ra dime tabî tayê kilam kerd top, tayê manî ve tayê kilamu ra o kitab nêkot nika. Siro ke ma ke onca newe ma da çapxane, înî konzi. Kitabo de hewl ame werte. Wes û war be, Haq to ave dest paune to nêkero. Ama wes û war be, yanî o sire de tabî kamilê ma hona bî. Mordemê ke mesela destê Sey Qajî guretî fetelîya, mordemê jî Îsmaîl Îmam Ozmen, mordemê jî Seyîd Alî Ozmen, mordemê jî Bava Kekil mesela, zama ho Alî bî, zama Alî bî nêdim, na hîrê mordem zonon. Tey fetelî. Tabî, tabî, tey fetelî. Mesela pîyê ma, te, mesela, Tayîsê kalikunê ma de kamilê ma bî dewa ma de. Amê dewa ma mesela ama çê ma. Mesela çê ma de zêrê tenekê zew keno zê xuşîye zew rê hişîno pê ke, kalikê mi zê zew keno zê vano tew, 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 tolivê mi Îbrahîm onca mi rê kerd zew. Honde ke ma zew wero zerrê ma de rewo. Filan. Yanî şu Uşênê Mozik mesela, çaya ma o. Vano, Uşên Axa, qonaxê to berz o, meymanu rê xerz o, vengê tifongê to ra hard û asme lerz o. Qesasê tifong yeno, poşta to derz o. Yanî wes war o. Nika to ra mi jû söz guret, ey wazon ke tika biyayne ra zon. Nê ma tîyatro keme, zonê ma tîyatro keme. To na kitab veto, to seweta Sey Qajî zof çî, zof qesey dê are, kilamê dey dê are, wes war ve. Ma ewro wertê xo de qesey kerd. Jük, ez wazon ke Sey Qajî ser tîyatro virajîme, amrê Sey Qajî biyarîme werte, tîyatro de sanatsal biyarîme werte. Qesê dey, îşte ewkê dey, çitur ke Hallacı Mansur esto, nîyoz Nesîmî esto, nîyoz çi esto, zonê ma de sanat de Sey Qajî biyarîme werte. Însala neyik vezeme, ame werte, eve muzîk, eve qesunê dey rindeko, fikrê ma de no kî esto. Mezelê de kî ney ma pîrê xo ra, seyîdê xo ra söz dame ci, vame ke ma ewladê tu me, cok ra xunde zerrê ma to rê vêseno. Rêça to ra some. Rêça to ra some. Qesê xo eştî, se vatî, vatî ke. Vatêne, vas kokê ho ser reweno, tayr zonê ho de waneno, kam o aslê ho înkar keno, to erzeno rêça ho sono. Zonê ma zonê Xizir o, donê ma donê Xizir o vatêne. Îşte cok ra ma ke ewladê tu me, ma kî vame na zon, zonê Xizir o. Vîn mevo. Ama Sey Qajî ewk, tirkî qeyta nêzonto, hene ma? Zonê ma qesey kerdo. Ya. Seweta Kirmancîye se vato mesela, hanî ey tayê qesey xo estê ke na waxt texvî kerdo. Peki seweta Kirmancîye se vato yanî? Yanî esto qesey henên estê. Tabî, nika vano ke dewrê Tanjimatî, dewrê Huratî, dewrê Cumratî. Pêro mi dî. Bara ma rê bî tertele û afatî. Yanî Urus ke amo ta, wera avê Urus hervê 93 de zonna. Wusirê ke amo, dima mesela 1916, 17 de ke amo. Mordemek her waxt aşîr veng do ra aşîr. Vato ke no baro de giran o. Yanî bêrê seweta namus û serefê Dêsim, efendime sun pêro dîme. Yanî Urus harda ma wereta ma nêkuyo. Mesela vano ke roza ama disemîye, Urus koto Anadolîye, padîsî kerdo qexpen û întizar û babaxîye, lawo aşkirîne, pêro de ma pêro dîme, bixelesîme serefê Dêsim û Kirmancîye, bixelesîme serefê Anadolîye. Ya. Dağbeg, qewxa Dağbeg, Lolu, Bolu, uza Dağbeg, Dağ pêro, jûna zof mordem kistî. Hewa Dağbeg yê Sey Qajî yo. A qewxa kî Sey Qajî qedena arda hure hene ma ya aşîr arde hure yanî hene ma? Yok, yanî o Seyîd Xan, birazaya Seyîd Xan aye kisenê, o sere de na tajin de beno. Birazaya wî sunî, wî dewete danê zî, tara sunî çi Seyîd Xan Axayî. Çi Seyîd Xan Axayî de uska kilam vano. Seyîd Xan Axayî vano ke sima rind nêkerd vano. Sima yê sunê tabî malê ser danê piro, hanî birazaya de Mehmet sunê malê ser danê piro, hanî yîk malê wesûr danê piro kisenê. Dima yîk mordemek o ke kiseno sono hepsî o onzeno. Sono hepsî onzeno. Hepisa ke roza ke vejîno, yeno ke kurê bîrê çi ho, kunê sono kunê virênîye, yê vake pasayî filan, yê mordemê kisenê. Ondan sonra Sey Qajî vano, sima bêbextên kerda Seyîd Xan Axa vano. Ez o nere vano, ez o ta orga dosegê to ser roniştine vano. Sima bêbextên kerda. Vano, xo budela, se hem vana. Ema îşte lazekê ma kişîya, vêva ma bîye vîyaye. Ama vano sima şî malê mordemek do piro, mordemek malê ho ser o, zona, tifong esto. Ê demek şîyo hepis o, onto cezayê onto amo. Sima se şî kot virênîya, o virênîya mordemek, mordemek kist. Evet, îşte vano, 17 cematê Kirmancîye ke ronî ser ra, urze vano, cematê to, cematê Lazê Gulo Bol zona, wete cemat to nîyo filan. Hen o şekil qedena. Ya. Peki, yanî terazîyo ke Sey Qajî dest de, terazîyê Haqî nîyo yanî. Terazîyê Haqî yo. Çitur yê Haqî yo? Mesela, jû kî qesero nîyane ez zonon, acaba ti ney rê se vana? Mesela, vanê ke lazê Sey Rizayî bava ke kişîya, Sey Riza weşeneno Sey Qajî, vano ke bêro lazê mi ser o kilame vazo. Se vano uza Sey Qajî? O sire de tabî 1933 o, zona. kişîno tabî. Lazê Sey Rizay, baba, o de kişîno Şîne de. He. Uska jû de Heyderiz beno leyê dîne de, ey rusneno çê leyê Xidir Axay, ondan. Vano ke so leyê Xidir Axay, vano Sey Qajî bîno, Sey Qajî vano, vaze selamê, îşte o ke esto, Sey Rizay. Bêro îşte lazê mi kişîyo, lazê mi ser o şuare vazo. Tabî, lazê Sey Rizay ke kişîno tabî, esasen uska, özel mevzu yanî. Sono kişîno. No kî sono erzeno be Şîne ser, aşîrû keno top, erzeno Şîne ser. Mezelxane keno kurkoç, bonû rizneno, kemerû, nîyorga rizneno, kewine Ajîya lazê xo ra? Ajîya lazê xo ra beno heso dirvetin zonna. Verva Şîne qonax dano piro, qonax virazeno. Ama herhalde Şîne de qarsê jû çêyî nêbeno. Cao ke sonde lazê xo tey bîyo meyman, çêo ke bîyo qarsê nêbeno. Olabilir. Yanî ama Şîne cêra zor keno xirabe, vêsneno ya. Dima tabî xebere sona Sey Qajî. Mordemo ke yeno ci ra vano ke, sima ke to ke şîya vano Sey Qajî ra, Sey Riza ra vaze ke selamê Sey Qajî to rê esto. Sarê to wes bo, domonê to, tornê to wes bê. Lazê to kişîyo. Ama kerge xo wena xo ser o Heq ro nêdana, Sey Riza. Ti şîya ez Şîne ser, to Şîne vêsnê, to nê kemerê nîyorgan, nê kemerê lozine verda, to mezelxane kerd kurkot. Wele be sarê to ro bo Sey Riza, wele be sarê to ro bo. Gavanê Xizir ke riznena, di kemerû ci ra verde. Awo ke dima ame, linge berzo ci ra bêro ser de. Sey Riza, qedrê ho bizone ke sar qedrê to bizono. To ke qedrê ho nizona, sar to erzeno wertê 32 zono. Qusur de nîyamede, na kerdena to ra gore ez nîyo. Şuarê nêvano, uska jû layeko de kudiz esto. Şêrê ey bêrê vazo, layeko kudiz, Welî Uşên Îmam o. Dima tabî Welî Uşên Îmam sono anê. Efendim, o ser o kilamî vano. O ser o kilamî vano. Jû kî dima Alî o, o vano, jû kî Hesê Qaş. Hetê o vazî. Jû kilamî ko vano, di kilamî şuarê o kesî bavay. Di şuarê îşte ya. Jû tabî xepisxane, erzenê xepisxane Mazgêr. Mazgêr ya. Uza da asm maneno. Gerre kenê, nîya kenê, hen kenê. Tabî o, a mesela, zor mesela. Ama uza de kî xepisxane de tabî jû kilamî vano hen ama. Tabî uska hem kilamî vano, hem manî vano tabî. Uska tomir dest de cêno vano ke, tomirê mi tomirê zemê Haqî yê, sopol dano xiravinên û neqîye, dest kon tiro jiveno, naleno, hata ke sewa Haq mi ser o şikîye. Vazo, tomirê mi vazo, omirê ewlado lazo, tomir zintene sare dezo, oncak zinon kam se vano vazo. Dima tabî hepis de haqsizin, yanî tabî îxbar kenê, xeylê suz soyneno, îlava soyneno Sey Qajî. Nîya kî vano, Sey Selam. Vano, dewr dewrê zor û zorpî yo. Qanun hetê neqû der o, hukum çekû der o. Sayîr kerdo hepis, suz çekû der o. Suz çekû der o. Evet. Jû, wes û war ve, mamoste. Jêde ra derg mekeme ama rozê ez ve to ra ney ser o wazon ke tenê qesey bikerîme. Program bikerîme. Ma TV, şêrkerdoxê ma tabî, ma ney uza bare keme, ma taqîb kenê. Daîma zonê ma ser ma TV de program virazeme, roportaj virazeme, bare keme. Jû kilame ra biqedînîme, se vana? Benim. Ya. Onca kilama Sey Qajî ra biqedînîme. Tabî, nika wera eve jû weke vajîne, awa ke Sahîde sor vata, çike Sahîder hem zamaye dîno, yanî zamaye birayo, hem kî zomonê koçekê ho beno, lê Sey Qajî de fetelîno, sayîro de pîl o, herbê Uruş de kişîno. Siro ke kişîno, Sey Qajî sono lewe, ardo binê ortêna ro, balix de meyît binê vîyale de noro, vano, çimo o ke ginena ez, o ve pî ra pîya sonê. Vano, Sahîder sayîr o, sayîrê goyul û eşqî yo. Heywax hey ke zonê bir vile nişkîyo. Dima hewa Sevdîn, o karo Sey Qajî vano. Tamam, a hewa ra qapa kenê. Ya. Vano. Sewtî malê Sevdînî, sewtî mal Sevdîno, sewtî mal Sevdîno. Mustafa Beg kertê Mezela Spî ra dûr de onceno, vano malê sayê min o sade qero, mevjî ve mevjî Wurişî ra fetelîno. Dursun vano pêro de pêro dîme, ma rê dewlete ra wayîlix vejîno, ma rê dewlete ra wayîlix vejîno. Sayder vano Durso biraydixa dewlete fîncanê waxû yo, nêwerîno nêsimîno, nêwerîno nêsimîno. Moa vana cîgerê mi ti mena gira binale, aşîr bîyê top ti gira binale, ti gira binale. Daye qesune pey de esto, pey de gina ro mi, ver de esto rişîyê serê sale, de damîsî ve ti menale. Wes û war bo, Heq to to nêkero. Ewro îşte mezela Sey Qajî ser o bîme, tika ma pîya qesey kerd. Mezela Sey Qajî dîye, sare û çimûnê ma ser ame, Daîmî Cengîz. Wes û war bî, bimanê weşîye de. Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma TV'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma TV'ye verdiğiniz destekle Ma TV yoluna devam edecek, büyümeye devam edecek.